épilogue. La joie de vivre, c'est peut-être la libération. Que la vie rutilante ou sombre se déploie, l'âme ouverte, accueillons, avec des pleurs d'amour, avec des cris de joie, son ombre et ses rayons. Que la tempête ardente ou la nuit se déchaîne, courageuse action, impétueusement consentant, nous entraîne dans ces noirs tourbillons. Aimons le tendre avril ouvrant les primes vertes de ses baisers démons. Aimons les tissus lourds qui pèsent sur la terre, ainsi qu'un corps d'amant. L'automne sensuel et trouble qui chancelle tes grappes dans les mains et qui meurtrit les cœurs en ses paumes cruelles, comme il fait des raisins. Aimons, quand vient l'hiver, écoutez sa rhapsode sinistre, le vent fou accompagnant au bois où des fantômes rôdent, les hurlements des loups. Aimons tous les labeurs, dans la glaive rugueuse dont s'effritent les blocs, enfonçons en chantant et d'une main fougueuse la charrue à plein soc. Aimons, au fond du soir qui rêve, à cadence, lointaine des fléaux, et par les matins frêles en vol qui se balancent, courbant les blés des fous. Aimons tout de la vie, adorons jusqu'aux larmes l'amour mystérieux, obéissons au rite où le désir s'acharne, comme au geste d'un dieu. Ne soyons point celui qui recule et se cache, et, d'avance vaincu, craint d'aimer, de souffrir, de créer. C'est un lâche. Il n'aura point vécu.